Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan nangpachiniji isi kenangsot, aphrang Congress ahut MP Biren Singh Engti aphan ke ilitum kadokave seme mek jangdun ong lake, Parliament along hemprek alam kaningjedunji kali si mek kejang loklok, kamek ik loklok pusi kaningje. Sitame non Karbi Anglong kachetoidun akehaipi Niso Terangpi seme lason thotlo don atum. Nangtum labangso video kecheng pen jut lang-iknon, nangtum seme chinipo. Neli aphoto seme bipon angpo, lalo aphoto Niso Terangpi sleeping on duty pu English lam mese tok. Neli ke post kali lahai aphoto ke, bang news kethe kethedun si ke post. Mane Niso Terangpi ke duty dobom ahut si amek kejang lok, mate kamek ik lok pusi English lam ketok. Lasi nangtum seme labangso video kecheng pen jut lang-iknon. Alangli mek ik ma, mek ik-e ma, lapen kaprek kaprek MLA atum lam ningjebom ahut alangli ke aphi si do, mane kaprek MLA atum he lam ningjebom ahut alangli mek jang ma, mek jangje ma, nangtum labangso video kecheng pen jut lang-iknon, nangtum chini thaipo. Lapen a video abang nangtum ke share abang tengnirnon angton. Karbi Anglong adang an pu share non, athe awareness lake, jongsi non ephrang seme assembly along lason lok si kamek ikdun, kamek jangdun lok pute, itum thang akam chunchelo, lasi kapachere ason lo, lasi labangso video abang alangli Niso Terangpi along seme pachele nang, athe lahai ke kemesen akam kali, hadak ke mek kejangdun adim kali, hadak ke Karbi akhei atum kesung alam si hadak ke kachethan nai. Mek jangdun rong alam ethe ningjedunde pute lake itum akemang chunchelo, lasi nangtum lang-iktha, alangli mek ik ma, mek ik-e ma. বেকী নদীৰ ওপৰত নতুন ব্ৰিজ আৰু কাৰিগাঁৱৰ পৰা কোকৰাঝাৰলৈকে যোৱা এটা ডাঙৰ ৰাস্তা, ফ্লাইঅভাৰ, বহুতো ফ্লাইঅভাৰ থকা এটা ৰাস্তা তেখেতে প্ৰদান কৰিছে, চেংচন দিছে। তাৰ বাবে আমি বিটিচিবাসীৰ হৈ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ক আপোনাৰ যোগেদি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আমি আশা ৰাখিছোঁ আগন্তুক দিনবোৰত তেখেতৰ নেতৃত্বত আমাৰ বিটিচিত উন্নয়ন হোৱাত, সৰ্বাংগীন দিশত আগুৱাই যোৱাত তেখেতে আমাক সহায় কৰিব, বিটিচি চৰকাৰক সহায় কৰিব। তেখেতে বৰ্ডাৰ অঞ্চলবিলাখনকো যিটো উন্নয়নৰ কথা কৈছে, আমাৰ বিটিচিৰ প্ৰায় বহুতো অঞ্চল ভূটান বৰ্ডাৰ, ভূটান হিমালয় যিটো বৰ্ডাৰ, ইয়াৰ লগত সংলগ্ন, আৰু এই অঞ্চলবিলাখনতো যাহাতে তাতে ফেচিলিটিবিলাক বনায়, পাব্লিকৰ ফেচিলিটি, সা সুবিধা, জনসাধাৰণৰ ছাব চেণ্টাৰ বা মেইন ৰোডত বৰ্ডাৰৰ পৰা আহিব পৰাকৈ ডাঙৰ ৰাস্তা, health sub centre, drinking ৱাটাৰৰ ফেচিলিটি যাতে তাতে বনোৱাত আমাক সহায় কৰে বিটিচি চৰকাৰক, সেইটো মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু মই ধন্যবাদ দিম যে যোৱা দিনবোৰত